Kehidupan ini tiada berarti kalau Islam itu tidak mau kita pelajari. Untuk apa kita hidup kalau Islam tidak kita dapatkan? Untuk apa kita mengakui diri sebagai Islam? Kita Muslim. Kalau seandainya setelah ada pengakuan, tidak ada pergerakan dalam kehidupan, di alam dunia, di saat Allah Ta'ala memberikan kesempatan untuk menampakkan diri kita benar-benar Islam. Bahkan nyang le takalon uroe nyoe ureuëng alergi keu deungon Islam. Banyak para pemuda-pemudi, mereka merasa tak nyaman dengan aturan Islam. Tanyoe sendiri ingin menyembunyikan diri, meunyoe na pat tamusom droe teubiet hi ureuëng Islam, meunan sang mangat. Nyan perasaan yang sudah dihancurkan oleh syaitan. Berarti geutanyoe si hana sayang teulé keu Islam nyan. Ramé takalon ureuëng neungguhan geupeuhi droe geuh ureuëng Islam. Geupeusangkilat-sangkilat droe gata geujak lam kawan. Pakon? Bék perasaan malée na meunyoe hana geuseumayang. Gobnyan malée geuh meunyoe geubuka aurat. Hana nyaman geuh meunyoe gobnyan berbuat maksiat. Tetapi karena dorongan jiwa yang begitu berat, akhirnya dia menghilangkan alamat, arti jih kehidupan yang benar secara Islam. Di saat geutanyoe mantong na dalam dunia nyoe, bék roh geutanyoe syedara meutuah. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, droeneuh muphom. Ke mana arah yang dibicarakan kita paham. Maka bak malam. الله وملائكته يصلون